87.6 Geto FM. Nti ukuuria Raila Odinga, e nimbi egugweketha? The launch of signature collection in as far as the BBI is concerned. Ana atia bukwenda na mantu ja kuuthurania saini iu? We want that exercise to be done as quickly as possible, and then we can move to a referendum. Nayo referendum yeja, Uhuru tuthithia atia? Tafadhali muiunge mkono, tuunganishe Kenya. Ruto, gwe musimamo jwaku ijuriku? Lazima tuongeze mambo ya wananchi kwa BBI. Uhuru ouria Ruto kethirwa agetikiria bwitania amwe mantune ja BBI. Tumekubaliana tutatembea pamoja. Tunataka pole pole. Sitaki nizidi kutoka hapo. Raila uthithia ganga ganga iria ciaku. Wacha kiburi. Kwenda. Wacha kupiga kifua. Ruto woomia rutwiro uu bageta. Wakwenda kabisa. Mbere ya bwita, Raila urenda kwira Ruto atia bwa reggae ya BBI? No one can stop reggae. Hawa wananchi wanaweza kusimamisha reggae, my friend. Agwe Uhuru uritwira bwaya atia? Muiunge mkono. Otiga MCA batangaze msimamo mbungene ciao ino BBI igeta mbere. Turi MCAs ba kaunti ya Meru, itukuuga no, no, no. Burimirega niuntu bwai? BBI itiutethia mwananchi for now. Na jau ijo twetikanirie, ni uka atiu? Ii, nandi ikuuga atia? Tukurega, tutimikurukia, tutimitikiria, wananchi etereni nau, nya signature ciambe irungame. Ciambe irungame niuntu bwai? Rui rui rwa mbi. Tutindili na ya rio ya haraka, mbere tundili na mantu a signatures na BBI. Ijariku jario ja haraka? Kwina murimo uyu kuura antu betu ntuku cionthe. Uyu witwa COVID-19. No Meru jung'enti mono ijukuuraga kinya ndagitari. Meru level 5 itwa ndagitari beri bakuire. Aya, kindi kibui ni mbio bukuuga ya baria baretete BBI? Kama hawataleta guaranteed minimum return ya cash crops yetu, tutaipinga. Niuntu bwai? Lazima mkulima mdogo aambiwe akipanda ni nini haswa atapata kama faida. Ni mbi igutuma utiende Amolo buu burega kuthithua? First of all, if you start classifying crops in this country, there are over 2,000 crops. Ee. If every time the rains fail, the government is to compensate you, there will not be a single shilling for any function. Kindi kibau bwarega kuretwa bukathithia atia? Sisi tutapiga BBI. Na ndironere o ranki namba 8 kiri seneta bonthe Kenya nuguciumia. Bwega ni Ngai na butharime. Amen. Kinya gavana oku aranki o namba 8 iu. Mheshimiwa Njuki sio ati anabahatisha, ni mtu wa mfanyikazi. Mimi sina shaka yoyote. Ee. Na nontu katiba iriuga gavana akare miaka 10. Njuki, giti giaku gi safe. Mwire gi safe niuntu bwai? Nontu mbie bwarutaa wira, na igo gavana wetu 2022. Womba kwaria uu antu bakauga atipingwa. Wale wanataka kupingana na Njuki 2022 watapingana na Tharaka Nithi. Ee. Na utatuambia kama wewe ndiye mkubwa kuliko Tharaka Nithi. Muthomi Njuki, uriona baria bagagupinga bakarombaromba kura atia? Antu maria engi makauka kuromba kura na riitwa ria Muthomi wa Njuki. Ee. Na ati twaja kuromba kura tukauga tunenkere kura nontu turutire wira. Ti turomba kura na antu mangi. Niuntu bwai? Nontu antu ma muthemba unu akona mwari umwega, bantu athie eteterera, akathie akamubacia ng'ania. Akimwejaga ikari cia ng'ania. Nukumenya kwa mang'ania kwi kuri kibaba, nukumenya mwiriga uria ni mwiriga arogi. No amwire kinya njeba ng'ania ni antu baumaga nkoma. I bantu eteterera. Na no ankwire ukauria ciari itena, agakwira nthu cia antu mangi. Ni ma. I, tugukwira anani ntemithia nontu ng'ania arari iguru. Geto FM. Aya, Kiraitu nandi na twire uria BBI ikari untu MCA bawe bamirega. BBI ya thoko. Ya thoko atia? Thokone into bikethwa bikienda guku bibingi mono. Thokone uu inya gukethwa kwina antu ba nkoma, bathirukite bati na nguo. Ii. Na ukauma nturene eku wite thokone, Womba gutinda kwona muntu uu nkoma. Guti na nguo. Alafu ukanogora uru mbionie thokone kuwonia muntu uyu. Wa nkoma uti na nguo. Indi thokone iu ni kwina into bingi bibiega. Nkuruki ya kithunu kia muntu o nthu. Kana ti? Nandi uriona wega bwa BBI imbi? BBI ni kuuga tukongerwa mbeca. Iri ni minimum ya 15% ikinya 35%. Nwiji babue wakiri bwaragia gichunku gitikwereka. Nandi ja BBI ikethira na antu bakwaria icunku bibingi mono, bimwe tukerewa, bingi tutierewa. Twabigua tuthithia atia? Waigua riitwa BBI, ukarungama ukauga, "Ii, money." Nontu kiria tukwenda Meru ni mbi, ni mbeca. Kuri u wandikania Rais Uhuru Kenyatta. Hey. Ka watumire gichunku gikari riria waruguraga irabu bia nchobi. The prohibition against the operation of bars and the sale of alcoholic drinks stand vacated. Arebi baria batererwe gichunku kiu ibakiraga kugwatwa bakinyunyaga. Unaweza kukunywa pombe. Arebi bakugwirua, kuri we ukwenda gukwinira, muintroduce. Sawa. Mbele yako rais ni mlevi mmoja na wimbo wa pombe, karibu. Mama pima nipimie pombe. Na murebi uu munene agugukenia, nukwenda gutonya kiri kwaya yawe? Si ndio? Ruto utonye kwayene kinya gwe. Mimi si mlevi. Kara, Uhuru kambu introduce, mbele yangu ni wale. Jamani, we. Imbiji urithuganagia ndenda kuuga walevi. Ari ndendaga kuuga wale watu wanapenda wimbo. Ambirie ni kuuna riu. Mama pima nipimie pombe, unijazie kikombe. Oh, niwe mulevi kabisa. Geto FM.